ni voto vei kedaru e 22 na miniti me laki 5 na kaloko. Ni aua ni Suru na Belo ena Viti FM 92.2 FM, kamica qai kaci tu ga vei keda ena yakavi vinaka edaidai. Rogoca, valeca mai nomuni veinumi na sere ena Viti FM Facebook page. Biuta mai nomuni veinumi na sere ena yakavi nikua me rawa ni daru na veinanumi tiko yani me laki yacova sara tiko yani na 5 ena yakavi vinaka edaidai. Rogoca ni ko sa sarasara live ga mai, dua sara mai na nomu comment, biuta mai nomu comment ena live, me rawa ni na votai kemudou lesu tale yani ena yakavi vinaka edaidai. Ni toka daru veiqaravi, Samu Turaga Tani, vakabula tale vei kemuni kece sara na dau nanamaki voli mai ena vuku ni noda, io, vuku ni noda Suru na Belo kei Total Energies, na veinanumi ena sere O Mu Sa Bula ena yakavi vinaka nikua. Rogoca, da na veinanumi tu na sere me vaka ni vuqa vei keda era suka tu na cakacaka ena yakavi vinaka edaidai. Vakabula tale vei kemuni kece sara. Margaret Manuka, bula vinaka, bula sia, bula sia, vakatale kina vei Meli Nacalevu mai Brisbane. Meli Nacalevu, Ronu Nia, Litia, Ethelyn kei Meli Junior. Vakatale kina vei Nemani Raisema Pulu. Ei, tua bula sia. Rogoca na ka mo cakava qo, ka ni sa sarasara live ga mai, dua mai nomu likes. Dua ga nomu likes, biuta mai na nomuni veinanumi, o qai share-taka na live video qori, me ra sarava tale ga o ira na nomuni itokani ena vuku ni nodaru veinanumi tiko ena sere ena yakavi vinaka edaidai, e? Ia, vakabula tale vei kemudou kece sara na veiwekani dou sema toka mai qo, ka vei Nemani Pulu, Meli Nacalevu kei Margaret, dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara kena digitaki tu na Viti FM itokani ena yakavi vinaka edaidai, na Suru na Belo kei Total Energies ena yakavi vinaka nikua. E bula vinaka tale vei Maseki Nabou. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara dou vata voli mai ena nomuni sala ni kaburaki o ka na Viti FM ena yakavi nikua. Loma ni JD 743. Lesu mai na vua ni golegole sobu na koro turaga bei Meli Paula, Peni Ose kei Marika. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai, e. Ia na vakabula tale ga vei kemudou kece sara vei Junior FJ. Sa tarava qori me qai nanumi kina o ratou na timi ni LCN. Na qito i Suva, vinaka vakalevu sara sema tiko mai. Margaret Manuka, e, sa dou bula vinaka. Vinaka vakalevu sara kena digitaki tu na Viti FM itokani ena bogi vinaka edaidai, e. O ni vinaka tale vei kemuni kece sara, rogoca ni ko sa sarasara live ga mai. Dua mai nomu likes, dua nomu share. Rogoca, nomu koronivuli. Na koronivuli cava sara mada o a vuli mai kina, biuta mai. Me rawa ni o vanuinui vinaka kina ena siga vinaka edaidai. Manasa Dibeci, bula maleka turaga tau qo ga Christchurch. E, da bula vinaka mai Christchurch. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. Rogoca, rogoca, rogoca. Viti FM, Suru na Belo. Ena daru Suru na Belo ena yakavi vinaka nikua, e yacovi tu mai na daru Suru na Belo kei Total Energies, na daru dau veinanumi tu ga ena sere. Ia vei kemuni kece sara sema tiko mai qoka ena Viti FM Facebook page. Live tiko ena yakavi vinaka nikua, dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara kena dau digitaki tu na wasa ni gauna qoka. Me daru veinanumi tu kina sere ena yakavi vinaka edaidai. Rogoca, sema tiko na Viti FM Facebook page, raica kina na live, qai biuta mai kina nomu vakanuinui vinaka se nomu veivota na sere vei nomu daulomani beka se vei na koronivuli cava ga o lewena mai ena vuku ni nomu vuli torocake mai me vaka ni vakayacori tiko na Coca-Cola Games, e? Ia, Margaret Manuka, bula vinaka, vakatale kina vei Meli Nacalevu mai Brisbane. Bula vinaka vei Meli Nacalevu, vakatale kina vei Ronu Nia, Litia, Ethelyn kei Meli Junior. Vakatale kina vei Nemani Raisema Pulu, bula sia. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai kei Maseki Nabou, loma ni JD 743, lesu mai na vua ena golegole sobu na koro turaga. Mei o Meli, o Paulo, Peni, Osea kei Marika. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai, vakatale kina vei Junior FJ. Sa tarava qori me qai nanumi ga kina vei iratou na team LCN. LCN na qito i Suva. Isa, vinaka vakalevu sara sema tiko mai, vakatale kina vei Manasa Dibeci, dou bula maleka turaga tau, qo ga i Christchurch. Dou bula vinaka mai Christchurch, kei tamai Cevalala. Bula vinaka vei Teis, mai Teis Roxton, mai Queensland, mai Australia, vei Ratu, o Kala, o Kata, o Kata Tikiko, kei Joni, kei Finau. Dou bula maleka ena yakavi vinaka edaidai, e. Vakatale kina, vakanuinui vinaka levu, vakalevu tiko vei kemudou kece sara vuvale dou sema tiko mai qoka. Vei vei Amelia Mali Tukuca. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara kena digitaki tu na Viti FM itokani ena yakavi vinaka edaidai. Ka vakatalega kina vei Lima Indi Challenge, dou bula vinaka. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena yakavi nikua. Na vanua vinaka tu ni kaci ni siga ni sucu vei Iva Mere Hura Ravovu ni Conua mai Navutulevu Village e Rua. A cava bula mai nikua ni ika70 ni yabaki ni nona bula. Sa totoka sara, Vosa Vakaibalebale, wase 31 tikina e 10 me nomu tiko ena yakavi vinaka edaidai. Vanua vinaka o ratou na nomu vuvale Tunidau e Tacirua, vuvale na Mataka e Raiwai, kei na vuvale na Leba e Delakana, Tailevu, nomu kaci eratou vakau tiko yani o ratou na makubumu kece sara, o Seniano, Netani, o Tai Iva, Tai Ravu, o Sunia kei N kei Mesemesa. Ena yakavi nikua, loloma mai vei Keleto Batirerega mai na vanua levu o China. Ena yakavi vinaka edaidai. Aprosa Nasova, dou bula vinaka tale vata kei Resen. Bula sia, sa tarava qori me qai vata ga vei iratou na sema tiko qo ka i ratou na WEG staff mai Malevani. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara kena digitaki tu na Viti FM itokani ena yakavi vinaka edaidai. Bula vinaka tale ga vei Aprosa Nasova. Sere vata vei ira kece sara na gone ni Vanua Levu vakaitavi tiko ena Coke Games. Na cula Labasa ga qo, sobo. Ia, vakabula tale vei kemudou kece sara na ilawalawa dau sema tale tu ga mai qori ena yakavi nikua vei, io, vei kemudou kece sara na veiwekani qori. Vei Jape Nauca Balavu. Ei, Palu, Palu, bula vinaka. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai vei Samu Gotavi kei Jape Nauca Balavu ena yakavi nikua. Eroni Vatuwaliwali, sa tarava qori me qai vata ga kina na lewe ni koro na Marine, lewe ni Marine Team ena Motu Island Resort, veinanumi tiko qo ka o Rakaia e Niusiladi, kei ira kece sara lewe ni koro mai na Enzeko Boys e Niusiladi, ena yakavi vinaka edaidai. Sobo Miri, sa tarava qori me qai nanumi keitou na vakarorogo tiko qo ka na vuvale kece sara na Raione mai na Marakadavu vata kei keitou i Suva ena yakavi vinaka edaidai. SK Nailevu, drau bula vinaka. Sa tarava qori me nanumi kina o ratou na team Blues ena wawa fainala ni Blue Ribbon. Qo ga o Samu. Vinaka vakalevu sara Samu, sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. Rogoca, ni ko sa sarasara live ga mai, dou me nomu likes, share taka na live video qori me rawa ni ra sarava tale ga o ira nomuni itokani. Flick Ratu, ei, Tua, bula sia mai na vanua levu o Australia. Vinaka vakalevu sara kena digitaki tu na Viti FM itokani ena yakavi vinaka edaidai. Ia, vanua vinaka tu vei kemudou kece sara na veiwekani dou sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara kena digitaki tu na Viti FM itokani. Vakaqaravi tavi toka ena yakavi vinaka nikua, e. Rogoca vei kemuni na veiwekani, dou me nomu likes, likes mai, dou nomu share, likes taka na daru veisemati, dou nomu share ena yakavi vinaka nikua. Susi Waqa, dou bula vinaka na group ni FIFSN. Vakatara kina vei Vini Sem Vunisa, bula vinaka. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. Suru na Belo kei Total Energies, e oti na nodaru dau veinanumi ena sere. Ka me laki yacova tu yani na 5 na kaloko ena yakavi vinaka edaidai.